Onoráttu ki hoó foredde? Onorá soó. Deikkó né báiyain, hás gorí bídiyo gánore endilla cíyar goríba, endilla cíyar goríba, endilla begairot burá cóitan ziín ókkol asé, íinor hañsé foóñse fán, onorá pilís bídiyo gán bec bec cíyar goríba. Ar onoráttu iíne gorédde íin ki gom gorér, ki hóraf gorér, pilís onorá koment boksor mazé zanai diyaibá. Next thaim endilla cóitan ókkolé ar endilla bídiyo nobana fán onorá modotor onorár zorurot. Hás gorí bídiyore laik, koment, cíyar goitté nofóraibá. Kiyólla hoilé endilla koumor goddar ókkol, endilla mozulumor goddar ókkol, endilla mozulumor báiras ókkolóre tuwai tuwai onorár muúntu cú gorí fari fán modot goríba. Onorá thiañ foicár zorurot nái, siríf bídiyore laik, koment, cíyar goríba. Bídiyore endilla cíyar goró, endilla cíyar goró, zendilla e maiyafua íinor muúntu fore fán goríyore onorá bídiyore cíyar goríba. Ar komentor mazé onoráttu ki hoó foredde ítarar biyofare koment boksor mazé zanai diyai faribá. Hás gorí báiyain, onorár becá beci cúkuriya bídiyo gán saiyó de yíanollá. Ar zará báiyain de folo nogoró, pilís onorá folo gorí rakíba. Acá gorí añár báiyain bóinain onorá buzí faijjó, onorá bekkúnoré Allaye sóiyi bussán dilot mazé foida gorí douk, sóiyi ham goríbollá bekkúnoré toufik douk, bídiyore cíyar goríbollá onoráre Allaye toufik douk. Hás gorí onorá bídiyore eilla cíyar goró, eilla cíyar goró, zene oçé foóñse gofán. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.